Amahoro neza mutama, amahoro neza, ni impore. Ndakuvumbuye, narakubwiye nzoza ku munsi wa kangahe. Ndakubonye ngidi hariya, ndavuga ati no mutama hariya ari mu biki, wariko waturira iki none? Utu tubiza nariko ndaturira. Utuntu tuki? Nutubiza. Utubiza insinga? Insinga. Wariko waturira. Utu turagugutu. Turagugwa. Baratugura. Muta. Aha ijana sindarisiga. Aha ijana. Tarisisi Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mu ibarabara, abasangwabutaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen. Bakunzi ba Tarsis Hope Ministry TV, tubaramukije aho muherereye hose, haba muri Amerika, i Burayi, Aziya ndetse n'ahandi iwacu muri Afurika. Ubu mutubona turi hano mu Buterere kwiyarara, nk'uko muribona twagendeye wa mutama duheruka kusanga hano mu Buterere aho bita kwiyarara. Uyu munsi twashimye kugishika aho twaba tumusanga kugira ngo tumuhitane, nk'uko yatubwiye yuko azo turindirira hano kugira ngo dushike iwe. Imbere yuko tumuvumbura aho tumubonye, reka twidondore izina, mumenye uwo turi we, uwo mumenye abo muriko muravugana uwo ari wo. Nk'uko mama mubitubigenza, ku kazina kanje nitwa Bizimana Bienvenue, benshi bazi ku izina rya Tony. Ubu rero tukaba tugiye aho ari, tumubonye, sinzi ivyo ariko arakora, ariko tumubona ari mu mwotsi mwinshi. Ntituzi yuko yoba ariko arotsa akajumbo canke yoba ariko arotsa ya magufa canke ibindi. Mugume mudukurikirana kugira ngo tumushikire ahari nawe, kugira ngo nawe agire ico atubwira. Ego, ubu dusa nk'abariko turaca mu yarara nk'abandi. Ego, muradutunga amagufa menshi, ntabwo yaragoye igenda ryaho, ariko turashikaho naho hagoye igenda ryaho, amazi ni menshi muri no yarara. Ego rero, nkuko mubibona turamuvumbuye wa mugabo wacu nguyu ngaha, turamuvumbuye wa mugabo wacu nguyu. Amahoro neza mutama, amahoro neza, ni impore. Ndakuvumbuye, narakubwiye nzoza ku munsi wa kangahe. Ndakubonye ngidi hariya, ndavuga ati no mutama hariya ari mu biki, wariko waturira iki none? Utu tubiza nariko ndaturira. Utuntu tuki? Nutubiza. Utubiza insinga? Insinga. Wariko waturira. Utu turagugutu. Turagugwa. Baratugura. Muta. Aha ijana sindarisiga. Aha ijana nturisiga none muze uribuka ko ari nabwiye ko nzoza ku munsi wa gatanu. Kandi urabona saa cenda, urabona umunsi hariya yaravutse, nagomba ntigira akanya gato ntigenda muhira, naheze guhebura yuko utazi. Waje kuyabura wowe wavyibuka? Mugabo ndizera. Wavyibuka? Ndavyibuka, nanizere yuko uza kuza. Hari hasigaye akanya gato, naza kugenda riteye hariya, niho nagenda. None ducaye mu kuja iwawe none? Ngo tugende. Tugende, je umunsi nakubwiye nshaka kuja iwawe. Mbe ngo tugende. Umunyakarama. Ego, ni sawa none. Ash, navuze ati jewe ntegereza kugenda. Ewe, biri gute none? Wa musi washitse impore muhira? Yo, nashitse neza kabisa. Kandi narafunguye bihagije. Kega kuri waragashikanye muhira? Naragashikanye neza. Yego, n'umuvyeyi yarasimye n'ukuri. Reka kumbwira. Yego, n'amadamu yarasimye basi. Yego. Abana gute? Abana baraho. Yego. Nabo. N'abuzukuru. Yego. Nabo nye barashimye. Barashimye neza. Ubu rero turagiye tubone umuryango. Numve. Yego cane. None ushitse muhira, umudamu akakubona uzanye ibintu ataramenyereye kubona uzana, yavyakiriye gute? Ntiyakubajije? Nagize ati nimugira neza niwe yabimpaye. Yampaye. Yego, sinibundi kuwa gatanu. Ndi kuwa gatanu nzoza kumutegera. Hanyuma ndamuzane muhira. Yego. Ego. Hama rero ati nawe ati nzomubona ku munsi wa gatanu. Yego. Ubu rero yatwiteguriye. Uwo nyene. Yarahakuriga aratora amakara. None turamusangaho none? Turamusanga aho ni saa Muramuzi? Mumuzi he? Ni umunyamuramvya uyu twari kumwe ku munsi wa kabiri ngaho, ambwira nze nshike ku munsi wa gatanu. Nagarutse kugira ngo nshike mu rugo iwiwe. Urakoze cyane. Ubu ndagiye, ubu ndagiye iwiwe mu Nyakarama. Ndagiye rero, ndagiye muta barakuzi kabisa. Ewe eko, irambire rero muzehe, aha turagiye naho haza kuba kure ndashika. Ni na hepfo ngaho se yamba vuye ka étage wambwiye. None. Yego, nuko. None muzehe, ko abantu benshi bakuzi wewe. Niba baranzi none ko nkorera aha nyene tukaba tuzinanye. None nga ushika ngasa ngapi? Jewe? Uri umunsi yose. Umunsi wose. Ushika Uno saa ngapi? munsi nahasitse isaha 2. 2? Z'agatondo. Ucuhirirwa ngaha? Njarirwa ngaho rero, nagende ntahuka. Impaka saa 10, saa 9 ntamaguruka misi yose. Yego, ubuzima buragoye. Bwagoye kweli. None buri munsi niwe wamuronka nkangahe? Buri munsi. Ubu hari aho ndonka bibiri cyangwa bitatu. Nkasimiraho. N'ibyo bitatu. Nuko nabanza kudakorera uyu mukobwa wanje mvuga n'impuze. Hodi hodi, amahoro. Reba saha iyi ayicariye uko. Yogaye. Ha? Nari yuko yazewe mu yo. Nta kundi, reka turaganiye tuzo twabonye. Nta n'agatebe, ntuzi intebe ziri mu nzu. Ewe. Yugaye. Yugaye. Kandi wa mukobwa wavuze ati ngo araje. Oya, reka nta kibazo muta, ko tutamusanze umudame, twasanze umwana wawe w'umukobwa. Yego. Reka tumurindire ko yaravuze ati ngo araje, ko ntitwosohoka tugenda atarashika. Oya. Sivyo? Oya. N'amakosa. Ndabona abo sinabanyi bawe. Ibi ni mukazana. Uri mukazana wawe? Ah, Yego. ni sawa bana muta, reka umbutse umuryango muniniya. Uri mukazana wawe? Hariho n'uwundi ari aha. Undi mukazana? None uragiye mukazana wawe, mukazana wawe aragiye, twe twicara ku nyeri, turi kwa mutama muta. None wewe utanga ipasare yawe ihera igashikaye? Jewe aha hose ni iwanje, ntubona abahungu ko bankikije? Umwe ari aha hepfo, uwundi ni uyu. Uyu nawe yahwereye. Yari ngaha, namuhereye icyumba hariya mu mwanya atarubaka ngaha, namusigiye iparasera. Iyi ni parasera ya nyakwigendera imwe. Iyi vide niyo yamusigiye? Niyo nari namusigiye yuboke nawe amvire mu nzu. Ya mu nzu yawe? Ntiyari bwarongore wewe mugabo? Yabyaye kabiri, afise umwana. Afise umwana? Asize umwana n'indamurinda. Afise umukazana n'inda mu nda. Eka baraba batatu. Bari batatu? Abahungu batatu? Canke abahungu batatu n'umukobwa umwe? Hasigaye babiri, hasigaye abahungu babiri n'uyo mwigeme. Yo. Nari mfise abahungu batatu. Uri mukazana? Eh. Uri mukazana nawe ari? Ah, ari hepfo? Yego. Ni haba? Uyo wundi nawe yaciye agenda kwa nyina we iwabo. Iwawe? Yego, niyo yaciye agenda. Yego. Mugabo azotuzana ikibodo cacu. Azokizana nyene. Arantemberereye. Awutemberera? Yego, Eka arantemberere. umuryango ni munini muzehe, umuryango ni munini. Reka ntuzisiga. Yego. None umwuzukuru? N'umwuzukuru. Yitwa ngo iki? Uyo yitwa Dondido. Dondive, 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 ni sawa, urakomeye muzehe. Nukuri Imana ikuzigame, uzogira umuryango mwinshi, ugwize bagwire, nawe uvuga ati naravyaye. Imana ishimwe. Yego. Nawe bamavyibuha, umubaha ibiki? Ko bavyibuha cane. Barakereka. Bararya. Sara basumira bakarya gose. None. Nukuri ko Imana afise amagara meza, raba nkuye aba bose aho uriko bangana yewe. Nukuri ko Imana ihabwa icubahiro. None wa mukobwa wawe umwe ati ngo araje. Arahaza cyane. Tumurindire? Eh, turamurindiranye. Yego. Mama wabo nawe yasigaye hariya harimo tuvuye. Cyakazanya mu makara. Mureka arondere. Sembere nari nzi yuko ndamusanga kuko kubera yahora aza kare. Eh, ubu aba yashitse. Eh, wari Ewe. Sa. Reka twaraganira na Tarasisi. Murakubwira ati nomwohura na Tarasisi wamubwira gute? Twarahuye nawe. Nivyo. Arambarira ati ujya mu Nyakarama. Mwavuga yuko kuwa gatanu uzogendayo. Tego. Kandi numvise ijambo yambwiye yavutse. Yego. Rero Aho da. jewe uzogende ku munsi wa gatanu. Ugere ku munsi wa gatanu murabe. Yakubwiye ko yabuze umuvyeyi, yabuze umwana. Yego. Rero reka tuzogende kumugira kumugarukira. Tumugarukireko. Turabe yuko twofuma turonka n'intete zingahe tuzimushira. Yego nyakubahwa. Aha rero, yego, aha rero nashaka mvuga ati ko navuze ko nzoshika mu rugo iwe. Hama ninava mu rugo iwe tugende turondere izo ntete aho tuzikura mu isoko. Yego nyakubahwa. Nahabonye isoko aho iri ntiri kure. Reka ntiri kure nuko. Turagenda tugura uru rutete Tarasisi yavuze ati utumumpere. Yego nyakubahwa. Kandi naho tuza kuba ari duke mugaho duhe umutima. Yego. Ndayo ni rugo yabayihaye. Rero reka tubigenze uko. None ntubona. Yogorora, yogorora sha, yogora inzu yawe, yogorora ubona mutama. Kumbe yari yamusigiye urufunguzo. Yabivuze. Reka reka reka. Reka nyakubahwa siko. Ariko muze nawe avuze ati ngo nzokwimwesha umunsi uzoba ushaka kuganduka. Sinzorindira mu kumunani ni. Mugabo n'uyu munsi bishotse wari kwimwesha. Sinzorindira ni kure. Ubona gute uyu munsi nitwaza ku isoko twimwesha? Nta muyaga nk'umuriho. Twaba usanga tutwimwesha. Yego me tusanzeho bafitiye. Sawa sawa. Yego. Muzehe yaranshikaye mu nzu, ngo dushike mu nzu sha muzehe tumubone inzu yiwe. Arige tuzovuga ati tugure n'udutebe tube tumuzanire. Muzehe ndabonye muhira yewe mugabo. Ewe ega ni niniya. Muzehe ni nini ya nzu reka. Aho ni sawa. None ndaguha intebe wicara. None twaba duteba. Twaba duteba. Dutebe. Twicare. Hoje tuba. Je muzehe namumenyereye hariya muyarara. Ku munsi wa kabiri twahuriye. Nego niho twahuriye turiga turaganira tuganiriye aravuga ati nukuri ndashaka ko uzoza kumuhira wabone. Ati rero ku munsi wa gatanu nzoza. Rero nanje rero navuze ati reka ngende ndamushike mu rugo iwe ndamubona ndahabone ko yarambariye ibibazo byamushikiye yarabuze umwana. Ndavuga ati wihangane nuko niyo nzira twese. Rero n'umunsi rero nje ndamubwira nanamubwiye amasanza gushikira ngayi wiwe yuko nza gushika saa 9 hajya twahuriye iryo munsi. Rero nagize nshike aramubona nguriya muzenguriya caramuvumbura nawe kumbona ye cyangwa mu nda wa mutamaraje. Rero navuze ati rero tugere muhira tubone umuryango umva ariko turashitse na tuboye umudame wiwe ati nimba tutamubonye rero yubakiye hariya. Rero hajya Imana iraguhuza umuntu utazi yuko uzohura nawe. Ubu jewe ndamufata yuko ari sogo wanje. Ego nuko. Renze. Uragiye. Oya eze turajana. Siyo mutama? Turajana nawe. Tugere muri saro umushatsi wawe ukura. Ubu umusore. Babandi nabo babandi nabo bagushaka bakubone neza. Barahari? Muzehe aramushaka benshi. Uyu muzomwobegwa. Uyu muzomwobegwa uyu. Muzomwobegwa uyu. Uyu twamenyanye nzomeye n'abandi. Nani nababwiye ati ko twamenyanye nzomeye n'abandi. Reka kwa tumaze duheze kwanza ivy'umutama. Hariyo mutama acafise agahinda kenshi, agera mbari ati kubura umwana atagwaye birababaza. Rero novuga yuko ibi byose ni integuro y'Imana. Hajya Imana ntizi ico nayo ikamutegurira. Aha murashobora kubona ibitangaza kuri uyo mutama, ukaba ati uriya munyakarama kweri. Je twe rero twebwe hajya na wowe hari ico ufasha abandi, na wowe hari ico nawe abandi bagufasha. Rero iyo umaze gutahura yuko wewe hari ivyo wagufashije nawe ukwiye gufasha abandi, uba uri umuntu wiyumvira yuko bikwiye gufashanya. Naje ngana afise ubufasha namasaba mumfashe, navyumva mu mwanya nabo haba hariho n'abandi bavuga ati naje mumfashe, nkaba mbona yuko nshobora kubikora, turabikora. Muzehe Kiana huyo mzee, urazi Kiswahili none wewe? Reka data, sinizi. Na Kiswahili, uzi Kiswahili? Oya. Ukubwiye ati mambo, nta kibazo kwishura. Ati poa. Poa. Mambo poa. Ndivyo ndabizi. Urabizi? Sasa hivi unaenda wapi? Uyo ni wenye. Oya. Nakaba atambona. Amahoro mtaa. Amahoro. Ni sawa. Mzee. Mzee. Ah, uri wawe uyu. Yego. Ndamba yaje nankurikira inyuma. Ndamba yaje nankurikira inyuma. Ah, ujya yapfuye. Niwe akurikira wewe. Reketi. Turaha tugende rero. Mzee, ubu turakikije n'umuryango. Eh? Ba bandi bashaka kudukwita ujya munsi. Mutama agwanyereka imiryango ati nabajya n'ababanyi. Ariko yabanyeretse. Umunsi umwe nzoza nzamvuga ati ndaje kubaraba b'abavyeyi bacu. Hama natuganire twirabe ko tworonka naka twogira gute twosangira na mwebwe. Ego tuzoza kuno munsi ninavuze yuko nza kushika ku kuno mutama nkagira nte nkamushikako, yarambara yuko yarera kubura umwana, ngira urabizi umonyi wiwe. Rero navuga ati nzoza kugutemberera ko twari twabonanye ku nawe ku munsi wa kabiri hajya mu yarara, namuvuga ati nzoza ku munsi uyu munsi. Ubu ndaryoye kubona ndahabonye mu rugo iwiwe, ndaryoye kubona nabonye ababanyi biwe, kandi naje umunsi rero nzoza twicaye twese hamwe, hama nimba ari akajumbu tugasangire. Murakoze, amina. Ego sa ego ndabashikariza indamutso yawe. Sawa sawa. Nuko tuzobaho gute? Ni kubaho kunyene. Aba n'abavyeyi bacu baratureze, bashobora kuba batareze twege bakarera abandi. Kimyozi ari ni sawa, urakomeye, uri kimyozi. Je shaka ndamwimwereye umutama ndakuriha, sivyo? Cyane icyatanu. Sawa, mutayicara ngaha, icara ngaha ndakwimwe jewe jenyene. Ego imashini ngaha imwe niya niyo yari yose. Muta ube umusore use neza. Use neza, siyo? None ndakumwa gute rero? Uruhara. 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 Sawa sawa. Y'uruhara umutori. Eh? Y'uruhara. Ega nubwo mbwa ati uruhara cumwa tumwe neza mutama ase neza, sibyo mutama? Yego. Ega na ndazikumwa muze acahinduka, muze uhinduka ucuba umusore, babandi bakuntwara. Imana uhoraho aratubona. Warambariye urakunda mama cane. Ntuzu umuhemukire. Reka. Ntuzu umuhemukire. Reka. Uzumukunde. Uzamukunda nyene. Ya munsi nagenda kumwe ubwo bwari bwije. Bwari bwije. Bwari bwije kweri. Yarabwize kandi nanjye naza kurondera. Urabona ko twari bwije. Aha ni sawa, use neza. Uno munsi Ku mugoroba niwisukaho utugezi. Yego nyakubahwa. Wumve yuko tugezi tu Ejo wa mitembe mu nguvu zigaruke. Mugabo mama niyaza ngira azokobekwa. Iwe nyene. Ega ca bimenya yuko waje. Acamenye ko naje. Cyangwa tumusanga muherereka nawe nyene ubu ndabizi ariko yaragodotse. Ubu aragodotse? Aho twamusanga muherereka. Sawa sawa, namuze afise umutwe mwiza. Yewe, umuvyeyi yawubumbye ukivuka, asha yari yawubumbye neza kweli. None Yewe. Ega bakera barakanda umutwe. Nuko kimara wa kera barakanda Kandi hari hakiri indya nyinshi. Harakiri Indya nyinshi. Indya nyinshi? Iyo. Igitoki gisahira. Barimbura Barimbura. imifuko y'ibiharage. Imizuzi, ibihobe. Umuzuzi urawuzi? Umuzuzu ndawubona. Ujya wama amahanda atatu. Haha ujya papa yacaca kuguru kugwiseza ku muzinda. Kumuzinda? Ku muzinda. Avuye Muramvya? Oya, ega nava muri Irari. Muri Irari? Ega Ega dawe yaze mu kigoye ca Manori mu Bwiza, ca kigoye ca yaze mu kigoye ca Manori. Ahunga inzara. Mugabo hasigaye rero ino mama data wanje atarima ibigori akimbura. Ico gihe inzara yari yateye. Yari yateye. Yari yateye. Sharijari yanje no kwaya amaboko. Naca ahungiye n'i Bujumbura. Yego. Kuko mama ni Umunyamuramvya, papa nawe ni Umunyengozi. Ntidupfubuze. Bahuriye. Bahuriye mu nzira nk'uko nyene hejuru y'inzara. Injinzi yari inzara, bose barahunga inzara, barahunga inzara. Bahunga inzara. Ahari ryari? Ahari ryari. Si vuba. Yego, kubera jewe rwa gasore umwana w'umwami nari nshiye ubwenge. Bo bari barazi imyaka zamani. Muze, igihe cyo wasore wewe wariho? Nariho nyene. Wari ufise imyaka ingahe? Jewe nari mwiza, nari mfise imyaka 13. Igihe cyo gasore, kumbe wewe warikoreye abami. Ega nabarire papa. None mugiye hehe? Mbega ngo tugiye kwitura ry'umwana w'umwami rwa gasore. Ngo bubwisaza ngo buteke, hanyuma gucuca umuzuzi ngo duhure ngo byahiye ibiharage. Tego baca baragenda gutora rwa gasore. Yego, nje nasigaye ndateka ibiharage, hanyuma ncaca umuzuzi. Urabona ufise urenze amahanda atatu. Nca rero mpakiramo. Bashitse barya bavuye kwitora ry'umwana w'umwami. Yego. N'ico gihe wewe mugabo ntamubonye wa gasore wewe ngo mu maso yanyu? Oya, nibyo cyane kasi namubonye nuko. Reka. Mugabo arifuza kumubona. Ni nayifuza kumubona rero gashira ko baciye bamugandagura, reka None iryo bintu batubwiye, twakuze batubwira yuko ngo nimwajya amagi, ngo zana amagi, zana amasoro, nivyo? Ngo ico gihe nimwajya amagi ngo Oya, ndikunda kubarira. Ibyo ni bya bakamina b'Ababirigi, nabo nyene narababonye rero. Warababonye? Bajya bakamina. Narababonye nyene. Warabonye? Abazungu bakamina bo hanze. Ico gihe, none ico gihe wewe uvuga yuko wasigaye utekera ngo ubushatsi. Ega nayishiye ubwenge. Uca ubwenge. Nayishiye ubwenge nyene. Ico gihe wariga? Abazungu b'Ababirigi. Emwe, narababonye gutya. Wariga? Reka siniga, ahubwo ariko ico nakora naza kuragira impene. Papa yari afise ibihene vyinshi. Nkihirwa kuragira, nkasenya inkwi, aho nkaza kuvoma. Mama nawe yari yikuye mu rundi, yazimbirwa no kuza arateka gusa. Ubududu nkahura mw'isekuru, nkayungurura amavuta nayo ibigazi vyariho. Narurira hejuru, nkurira hejuru, nkazana ingazi, agaca ateka. Atetse nuko nkaca zihiye, nkaca mpura mw'isekuru, agaca akanya tugira amahoro. Niko twakora. Niko mwakora. Kandi aho hambere mwebwe mwarumvira abavyeyi. Twambwira abavyeyi nyine, si nka bubu basi. Si nka bubu. Bo wapi. Oya. Noneho Iyo twarabasonera rwose. None aho hambere n'ubu ni iki cyatumye bihinduka none? Iyi demokarasi itacu. Yawukuyeko? Rwose. No ngaho nkureko. Rwose. Iyi demokarasi musinga nta. Demokarasi ariko bizohera. Mugabo kare twege twarasonera abavyeyi. Murasonera. Abavyeyi. Abavyeyi mukabumvira. None uyumva gute ubonye kubona umuhungu wawe ari we jewe ariko arakunywa? Uvyumva gute? Ni sawa kabisa. Mwumva ari sawa? Yego, Imana ishimwe. Yego, nuko. Kandi akunywa neza, wumva yuko wumva utoshaka ko wumva. Kandi n'ubu mugira neza. Yego. Ego shamba, ubegwe nawe ugira isuku. Aho umunsi umwe ndakubwira ati tugende dutembere muri ville rero, Uzunguruke muri ville wambaye neza, Siyo none? Yego. Kano ononga barawukunda muta. Ononga barawukunda. Kandi bankunde jewe mu kuja ha natanguriye mu mahemereko. Izi nzu zose zubatse je natanguriye mu mahema. Atanga amahema, hama noze caza arabubakira. Muye musiga amateka wawe. Indi ritungikira mu izina. Iberasi we yatwubatse. Namwibuka mumbwiye kwa kabiri. Numva yuko uvuga wawe ni nyene wambwira. Oya. Liberata mahamwe se habaye uko ikimamu zerahindutse si wabunire. Wewe bose wanje. Muze urahindutse we musore. Reka ntuze siga kinkura. Cari candemeye. Shaja kuremere. Candemera rwose. Canke wabura amafaranga kuyimwisha. We ntibizi yuko amahera agoye. Uraba harya hantu nimbadimbagura. We ntubona yuko bugera amaguru. Amagorwa yewe. Urabe kwimba ikintu ntahabitse. Nirwa nimbagura aho ntazotera. Ndatere n'igiharage cyangwa ikigori. Kwimbagura ico utahabitse. Icimbago kitabitse ngo kiriyo utazi ko kiriyo. Mugabo Imana nigira ngo tora ko tora ko tora. Twega twizeye Uhoraho. Nibyo kweri, kandi uvuze ukuri. None Imana yarakurangiye ati nzoguhuza n'umuntu, nawe uyu munsi yaje. Yego. Kandi umunsi wari uzi ko aza gukuma. Neka. Mugabo Imana yateguye ati oya, teza kwimwesha. Nega niko burya munsi vyavuzwe nuko bwari bwiza. Wewe bwije nawe kumwe wari wikunda kwikora kumwe. We mu zuru. Ega na papa niko yari ameze. Yari afise imisatsi iva mu zuru. Mu zuru. None aha nakoko. Nakokwe. None. No mu matwi buriyo ntitwagukura. None nega nakoko. Yarashobora gukora mu matwi buriyo. Ewe. Warahindutse. Yo, ewe. Niko udahindutse. Ngira neza sha. Kugira ugirire neza. Uramugira neza. Yego, uragire neza muzehe. Yego, uragire Imana neza. Imana ishimwe. Amina. Ubona gute none ubu? Ubu ni sawa numva. Ni sawa? Ndaremutse. Ubu akayaga karinjira mu mubiri. Ndaremutse no ku. Ubu ni Cari sawa. candemeye ntiworaba. Cyakuremeye kwe. Eba. Reka musinga nawe. Ubu urabaye ugasura. Muze. Ariko bejeje. Yego. Ndahejeje. Tunganya, tunganya, tunganya. Twigira cyo bwira ahandi. Umve. Aho ni sawa. Aho ni sawa. Twigire. Kare. Muze. Uraza muzanye. Urakuzaniye? Sibyo? Sawa. Ye kanyegeri. Urawe kanyege. Turabira agaceri keza. Agaceri keza. Aho se. Agaceri ni 53. Oya, ni umuzimbe musaza, ni umuzimbe. Oya, nta kumuzimba. 52 5, 4. Muze ngirira rero mupimire muze. Muze urabe mwiza. Oya, ni mwiza ugenda undi. Eh? Eh papa. Eh? Nini ya 50? Ego muze. 5. Tora uyu mwiza muze. Uriya. Eh? Eh? Uyu? Unubwira? Eh? Sawa sawa. Mugiriye rero uyu. Mugiriye rero bavuze ko ari wagwira, ari wagwira. Ega batsa amasaza nk'aba bashaka kuyigwira. Eh, yabubonye. Ni wewe uri kurakora? Duhe none duhe tugende. Ibiro bingana? Duhe ibiro 2, ibindi tori ibindi biri ngaho iwawe. Genda ku iwawe. Shasha. Eh. Muze, uvuze tutore uyu? Dupimire ibyo biro 2 rero. Kanyagara shimye wa 5. Uri mu byimba? Eh. Oya, nukuri. Nukuri. Muze ashaka kumenya ukuri kwawe nanje. Nigize kanga duhuye nawe. Kabiri. Eh. Kari rya bijyambe byagenze ukunyene? Yego, byagenze uko. Okay. Navyiga umuceri. Duhe ibiharage, duhe ibiharage. Oya, reka muretema ariwe yisumiye mureke. Muze. Ibiharage navyo? Ingo. Ngura ibiharage ukundi ivyari vyo. Yemwe basi. Eh, ukundi ibiharage vyawe. Ukundi ibi. Ibi nangahe? 35. Ibi navyo. 32. Duhe ivyo rero ashimye. Ari. Duhe ivyo. Ibiro 2. Eh. Dupimira ibiro 5. Shaka kiki 500. Sawa. Nakunywa. Eh. Muzehe reka nawe abeho. Kanyagara ibiharage by'ibitira nibyo ntabwo byaheze. Nabyo bifise twabishora ahandi rero. Muta ngo be nibi ngo biraheze yasebye nyene turondera ahandi. Ewe twaribi Kanyagara. Nafise ibindi mbunya je nguma ndagusora 35. We ravyo ukunda. Nurapima kuri iyo. Ego. Apime kuri ivyo. Sawa. Pima kuri ibyo. Eh. Ndibaza ivyo bisa amakara menshi. Oya. Ntabimo mu ibintu bizoteka bidashe. Eh? Babyita sigawaritse. Sawa sawa. Sawa sawa. Niba atamunzani ndabona ni uri munzani. Uyo nyuma yawe. Mutu barakuze abantu benshi ngaha. Eh? Yego. Yewe naramenyekanye nk'inziza mu Rwanda. Eh? Naramenyekanye nk'inziza mu Rwanda. Wewe? Yego. Nk'inzira ijya mu Rwanda? Inzira ijya mu Rwanda urayizi? Nya. Eh? Turabiye. Kurako bikenya. Sawa. Kandi uyu mudamu aradanza n'agafu. Inyange iri inyange. Inyange iriho. Irihe none? Nashaka 100 buraha indani. Bitari ngaha. Aho indani muri stoke niho buri. Ahubwo ariko mu guru bw'ibigori nibwo bizimbutse. Muta. Ingo tora. Mungu wari. Mungu ibi ni ibiharage. Ibi ni ibiharage. Eh, muwe Mungu afatire. Mungu ari bo tugende. Sivyo? Ngurira kankoto basi. Kangoto. Ukunda kangoto. Ibigori. Ibigori, ukunda ibigori. Ubucumye mwijoro, mushobora guca mu gatondo ugatora igipande kiriye. N'ubwayi. Ngubu 2000 wisa. Eh. Ubu rero. Siyo mutaho? Kangoto. Eh? Niko gahaza. Niko gahaza. Shadugira ibiro 2, ibindi biro 2. Muze. Eh, uco wirira. Wumvise mutama? Mubwire karibu. Uraza. Eh. Uraza. Nakandi nibwo bukomeza mu nda. Ibiro bingahe? Sawa. Mutetora mutama. Ega ezo uraraba. Uyu muvyeyi apima ibintu bikuri. Tekera kandi. Muzehe arazi gutekera. Bazi mu gutekera imbi umubona. Ingo yakumubona. Niyo batekera bavuga ubugesera. Nta munyu ufise? Nta munyu ufise? Oya. Aha niho bashyira. Umunyagura kubotike. Muzehe, umunyu bado. Mwitugurira. Butike ziri butike. Ngo kwanza tumaze dusumiro kwanza. Ngo tumaze dusumiro kwanza. Ngena hagera hari uwo munyu. Muzehe, bwa burato nabuhurira ngo ubu ngabwo bwa burato turondeye kirato sinshaka ko nguye utambaye ibirato sivyo? Shaka ko wambaye ibirato cyangwa wambaye ikirato cyo kwira. Ntibimukwira. Oya, arabikira mukwira ni gitonyi. Turabe keza ndera keza bakagukwirako. Kiri sawa? Raba raba yuko gikwiye. Kirakuroka? Kirakuroka? Na turabe iki ni iki kitamuroka. Ni ikinyene gihari. Je ndanazi ibirato. Ndazi ibiciro byavyo. Kimukwiye. Yarinze avuga ngo kiramuroka nta iri 36 38 ntoyi ihari. Iyo ni kombi ya ikombi. Yari 38 ntoyi. 38 na 36 hari. Oya. 36 nino niyo mukwiye. Urayifise hoyo? Oya nta. Iri mu rugo. We. Iriko kombi 40. Mwegenda. Kubita. Ibyo ni ibitonya. Iyi ni 36. Aya ni ama 36. Iyi ni sawa iraguka. Wese mutamba. Iyi ni sawa. None. Ndarona gushirira mu ishamba. Oya ni yambare na nava. Genda nambaye. Genda yambaye. Genda wambaye. Iyo zo kwaguka. Ndabesha. Sister izina panukaga. Ijya yari yambaye ubwa mbere niyo yari. Igi yagutse nayo kiba kininiya. Oya. Vugisha ukuri. Ntibikwiye. Iyo ni 36 y'abana. Iyo ni 36 y'abana. Muta ni gato. Ni bito. Nawe uvuze ati ijya yiko rininiya. Cyangwa muhiyo. Shaho turaje. Aho ni sawa. Aho ni sawa makame mugenzi kako rero. Mugenzi kako. Abariya. Muze. Ucikino wambaye nawe ibirato. Je kuki. Ngo jewe kuki. Niwe wahera. Si wowe wahera. Asha nawe wikuye kure wari waragitaye. Oya, ntubona ko hari ibindi hari. Ibi ntibikiboneka ibi. Nico. Iyi modeli. Oya. Nahise ngira ibyo hariya. Wewe nuko byagufasha. Byagufasha. Akoni sawa mzee. Wamwitugure wamunyi none. Hariya ku butiki. Oya naho imbere irahari. Irahari. Yego. Yego. Ndaje. Ogiye. Ogiye tugende mzee. Ogiye tugende. None ko sawa. Urambaye ikirato. Naje nambaye ikirato. Ntubona? Aho uno munsi uzokwamba surprise. Urayibona? Umwitugure umunyi none. Umwitugure. Ni jewe turi kumwe n'uwo muntu. Umunyu ibiro ikiro ni bitatu. Duhu ibiro bibiri. Duhu ibiro bibiri. Mbega nta hantu twokura agasombe. Nta hantu twokura isombe. Rega mutamaraga nshaka mu isombe yariye kera yibagiye. Moto nta sombe tworonka. Basi nta ngorane. Yego. Ibi biramaze. Yamaze nyakubahwa. Reka kumbwira. Yego. Nagira ngo ugurire agasombe kugira ngo nawe uvuge ati agasombe urazi ko ugaruka kera? Oya. Ntabwo gakura isombe ribonekana mu gatondo. Mu gatondo. Mu gatondo. Yego. Ishimira nini? Yego. Aho ni sawa. Kandi rero ngaho ushika muri aboge. None agasabune kafise muhira. Agasabune. Agasabune ndagafise. Uragafise? Aho ni sawa. Aho ni sawa. Nshya mu mazi. Manze mvome nzana amazi hanyuma nshye noga. Tekera none. Ikindi naco tora muze, tora. Aya mavuta yaraheze. Ya mavuta yaraheze, tugure yandi mavuta. Nayo uyacuza amavuta, ha ari tugure nganya amavuta. Ah, ko twagiye tugura isombe, tugura amavuta. Ipima amavuta rero. Pima amavuta ya 2, ya 2 sawa. Pima amavuta ya 2. Ushike cuteka, eh? Madamu ni barondera sha. Madamu ararondera. Nanze ngo nshamaze nje kuvoma noki. Kuvoma zoke. Nshamaze noki. Aho ni sawa. Nundusoneke musaza. Iko bimwe nangahe? Ya 3 none, tuje rya 3 none, 3 za demi sawa. Wacha wangahe? 800? Eh? Sawa sawa. Moto amavuta ngahe? Yego. Sawa, kini kisigani giki? Kini kisigani hiki? Ndatunganije. Yumvire. Igitunguru? Tugere none. Tugere turonde igitunguru. Tugere turonde igitunguru hama kiruta, sivyo? Oya. Aho natokubwira. Oya. Mama. Umviza ubwire. Ego. Ntukuni ifaranga mu gihe twe turafasha umutama nk'uyu. Ego. Niwakuna amafaranga mu gihe abandi ukibahereza amafaranga 10,000 ati ndamufatiye ko nyene mutama name 13. Nukuri ko Imana nta mugisha uzofuronse mu byashara vyawe. Uravyumva? Mugabo ukoreshe, mugabo twe turaganira. Mugabo ukoresheje ukuri. Sawa. Je nakunda ibintu nk'ibi. Sinshobora kwisunga kuko ngomba ntugare nje kuruhuka isabato. Sawa. Sinoca niba ngo kubera uwo mutama. Sawa. Ndabesha mutama. Avuza ngahe? 13. 13. Papa, mambo. Mama. Yakira dusubize. Mama. Ya. Papa. Mutakumva gutaka karato. Yego ni sawa. Ni sawa? Yego. Tugere tuye ryafu na wa muceri na bya biharage. Ibiharage n'umuceri. Na bwa busaje twagiye turatoratora. 10,000. 10 ni yiki? 10,000 by'umuceri. Sawa. 17,500. Turanga ngahe? 7,500. Cushira ku 4,000. Iki? By'ubunga. N'ubusashe bubiri. 31,500. Ubushashe n'ubunga bushashe butatu. Yose cyo bangahe? Dutweshe mashini. Tweshe mashini. Ni 4,000 nasi 53. Tweshe mashini. 17,500. Teranya bibiri. 10,000 by'umuceri. Sawa, 10 by'umuceri. Teranya 4,000. 4,000. By'ifu. Teranya Ubusashi. Ubushashe. Bubiri bwa bw'igihumbi. Kame. Ka sensa n'ububiri dufate sensa. Sawa, 1,000. Please, sensa. Angahe? 3. 32. Na 2. Embasa mwedesi. Truasa embosa. Akiza. Mugatunguru mbwiye nsubiye gukorera. Ongera. Kangera. Ndabira. Sawa kwi. Harakwi. Murakoze shamba pamita kunshorera. Murakoze. Yego. Muta. Yego. Bakuri. Babwire. Ubu ntabwo ntasanze madame wawe. Wa muntu yaje, mugabo ntiyakubonye, yari yashatse ko mubonana akuramutse, mugani vyakunze. Niyaronka akanya azokugira gute? Azogutelefona, mugani uhama ya nimero ya telefone. Ewe, icyo rero ukunda kubarira, urabona iza nomero za telefone. None tuzigana gute mbere ko wewe Ahubwo mwandikire iziwawe. Ndagwetse wanje jewe. Afite nawe arayifite telefone. Musaba ikaramu n'agakaratasi ngaha, hama muzobe muco mu telefone mubwire ati je naka wambwiye rya zina ryawe ni wiki, ntawe umuhagaze, mugabo naho bakwise yuko atawuhagaze urahafise. Yahafise nyene. None aba bose Eka bakera niko baje. Niko babita. Kubera impamvu nyinshi. None abakera ko bafite abo bakuru, hari ba Kamena Zuru, hari ba Kapuri. Ayo yose mu mazina yose bakamena ijoro. Ba Kamena Zuru. Bapfa kwituka impa none yandikiye nimero y'umutamu nawe gwanje, sibyo? 69 27 86, izina Tony, abyumva? Iryo zina ryanje riherereye, sibyo? Tony. Ndahe mpe umuhungu wawe, niwe yobiha neza. None mutamu, ubwiye iki abariko barakurikira abo bose? Wabwiye iki? Vuga vuga bakumve ijwi. Yego. Umwanya watekenda ejo bundi warangendeye, none ubundi sinakwita urasubye kungendera. Yego, kugira amahoro, ugere n'amahoro, Imana iguhuza. Amina. Uzugaruke. Yego. None wosubira kandi guhura kandi na Tarsisi, wamubwira gute kubibwiye yuko yambwiye yuko tumushire umugere mubonane muganire? None ubu naho niyasubira ndamubwire gute? Mwambariye Tarasisi aragushimiye, ati ko mwumvise ijwi mwavuganye neza, ati n'ubundi aragushimiye ku ijambo ry'Uhoraho. Kubera kwama gutyo, Imana igushimiye, ibyo bizotanga n'ibisigarane. Yego. Hama abakunzi ba Tarsisi Hope Ministry TV bakunda kudukurikira muri biganiro byacu bya ino cero rya Tarsisi Hope Ministry TV, bo babwiye? Nabo nyine ndabashimiye, yego, ni kupima bagume baba mu mugongo, Imana ibaheshagiye. Ego, urashimiye abantu bose n'umuhungu wawe nguyu ngari ngaha. Reka umuhungu wawe nawe, sibyo? Ego gamutaha, twagendanye n'umubyeyi wawe ari wo papa wawe, twamubonye bigize kabiri tumubonye. None wewe ubyakiriye gute kubona tubonye turi kumwe n'umutama wawe? Rero byakiriye neza, kubera ayo nomba ngo kabaye kabiri, kuko nanjye ntirirwa mu mwanya, nirirwa mu madini, ubwo mwagize neza kuza kumuraba umutama. None abakora dukurikirana ngaha wowe wabwiye gute? Nabere ndababwiye yuko barabireho abo hirya y'ejo bazamugarukireko. Yego, nuko namugarukiye. Yego, bakunzi ba Tarsisi Hope Ministry TV, tubashimiye kubona mwashoboye gukurikirana kino kiganiro cacu c'uyu mutama mu ava mu Buterere. Tubashimiye n'ukungene yatwitayeho, akatwereka mu rugo iwiwe, akatwitaho, akatwereka umuryango. Twabonye umuhungu wiwe, twabonye akazana, abuzukuru bose. Tunashimiye n'abanyagihugu baho kungene bavyitwayemwo, bakaduha akanya kumwerekeza umutama wabo. Tubashimiye n'abadukurikirana hano ku mwakaye twinshi mwari gukora, ariko mwashimye ko muraba bino biganiro byacu kuma dukora kuno rubuga rwacu rwa Tarsisi Hope Ministry TV. Turashimiye n'umukameramani wacu kubera yifatamo neza. Murakoze, ciao ciao.